Ô lumière amicale, ô fraîche source de la lumière, ceux qui n'ont inventé ni la poudre ni la boussole, ceux qui n'ont jamais su dompter la vapeur ni l'électricité, ceux qui n'ont exploré ni le mer ni le ciel, mais ceux sans qui la terre ne serait pas la terre, gibbosité d'autant plus bienfaisante que la terre déserte, davantage la terre, silo où se préserve et mûrit ce que la terre a de plus terre. Ma négritude n'est pas une pierre, sa surdité ruée contre la clameur du jour. Ma négritude n'est pas une thé morte sur l'œil mort de la terre. Ma négritude n'est ni une tour ni une cathédrale. Elle plonge dans la chair rouge du sol. Elle plonge dans la chair ardente du ciel. Elle troue l'accablement opaque de sa droite patience. Et il y a pour le caïcédra royal. Et il y a pour ceux qui n'ont jamais rien inventé. Et il y a pour ceux qui n'ont jamais rien inventé. Pour ceux qui n'ont jamais rien exploré. Pour ceux qui n'ont jamais rien dompté. Mais ils s'abandonnent, saisis à l'essence de toutes choses. Ignorants de surface, mais saisis par le mouvement de toutes choses. Insouciés de dompter, mais jouant le jeu du monde. Véritablement le Fils aîné du monde. Pour eux, à tout le souffle du monde. Air fraternel de tout le souffle du monde. Lit cendrant de toutes les eaux du monde. Étincelle du feu sacré du monde. Chair de la chair du monde, palpitant du mouvement même du monde. Voici le temps de se ceindre le rein comme un vaillant homme. Mais le faisant, mon cœur, préserve-moi de toute haine. Ne faites point de moi cet homme de haine pour qui je n'ai que haine. Car, pour me cantonner en cette unique race, vous savez pourtant mon amour tyrannique, vous savez que ce n'est point là, par haine des autres races, que je m'exige pécheur de cette unique race. Que ce que je veux, c'est pour la faim universelle, pour la soif universelle. L'assommer libre, enfin, de produire de son intimité close la succulence de fruits. Et voyez l'arbre de nos mains, il tourne pour tous les blessures incises en son tronc. Pour tout le sol travaille et griserie vers des branches de précipitation parfumées. Qui et quels nous sommes? Admirable question. À force de regarder les arbres, je suis devenu un arbre. Et mes longs pieds d'arbre ont creusé dans le sol de larges sacs à venin des hautes villes d'ossements. À force de penser au Congo, je suis devenu un Congo bruissant de forêts et de fleuves, où le fouet claque comme un grand étendard, l'étendard du prophète, où l'eau fait likwala, likwala, et l'éclair de la colère lance sa hache verdâtre et force les sangliers de la putréfaction dans la belle orée violente des narines. Au bout du petit matin, le soleil qui tout saute et crache ses poumons. Au bout du petit matin, un petit train de sable, un petit train de mousseline, un petit train de grains de maïs. Au bout du petit matin, un grand galop de pollen, un grand galop d'un petit train de petites filles, un grand galop de colibris, un grand galop de dagues pour défoncer la poitrine de la terre. Douaniers anges qui montaient aux portes de l'écume, la garde de prohibition. Je déclare mes crimes et qu'il n'y a rien à dire pour ma défense. Danse, idole, relapse, moi aussi. J'ai assassiné Dieu de ma paresse, de mes paroles, de mes gestes, de mes chansons obscènes. J'ai porté des plumes de perroquets dépouillés, des dépouilles de chats musqués. J'ai lassé la patience des missionnaires, insulté les bienfaiteurs de l'humanité, défié Tyr, défié Sidon, adoré les Zambèzes. L'étendue de ma perversité me confond. Mais pourquoi, brousse impénétrable, encore caché, le vif zéro de ma mendicité et par un souci de noblesse apprise de ne pas entonner l'horrible bon des malheurs pendouines. Vroom, à charmer les serpents, à conjurer les morts,
Vumro, à contraindre la pluie, à contrarier le raz-de-marée. Vumro, à empêcher que ne tourne l'ombre. Vumro, que messieurs à moi s'ouvrent. Cahier d'un retour au pays natal de l'immense Aimé Césaire, aux éditions Présence africaine. Césaire, on ne les présente plus. Ali pour vous.